Ẹdo hia, wa bẹ ẹdẹ nẹ, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, ma tu uwa hia o. Wa hia bẹ ẹdẹ nẹ, wa bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota, dọmwadẹ ẹvbo ne dọmwadẹ ghẹ ye, ugie otu uwa hia fẹ o, do wa hia ma, do wa ma kevbe odẹ ma, uyi Osanobua. Avbe rre na do tọ ọghe Ẹdo, ọghe ẹdẹ nẹ, wa gia rhie erhunmwu gie Osa ne a ya suẹn o. Vbe eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Nọyaẹnmwa Osanobua, wẹ sẹ ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima, wẹ sẹ erha ne erha mwa. Ma vbe rre ma do tọ ọghe Ẹdo ne ẹvbo mwa, fiangbe ima ruẹ ne ima gha ru ẹdẹ nẹ, ne ọ mwẹ uhunmwu ne ima, ne ọ mwẹ emwi ne ọ demu ne ima, ma vbe ya ma, ma vbe ya tọn mu ma ne Ẹdo, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ, wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Wa bo khian, wa bo khian. Banbanna na ma khian do suẹn, a ru ne ima ka ru dee, ne ima ka ru dee, ne ima ka ru dee, a ke do miẹn wẹ emwi ukpo rre, ma kevbe do ru eso ya guagua, na ru eso ya guagua, ọre wẹ ma ka ru dee, ma do gha gbẹn eni Ẹdo, eni Ẹdo, eni Ẹdo ni, a do gha gbẹn odughu-ughan. A ya gbẹn odughu-ughan, a do zẹ ne ọ ma sẹ vbọ, ne ọ gba vbọ. Ẹhẹn. Ma gbe ọbokhian ne te ima hia fẹ ne ọ ye rre, Constance Abusọmwa, ọbokhian o, uwẹ sẹ ọbokhian. Eniwanrẹn ni rre owa, orhuọn ọkpa ọre rre evba. Ẹhẹn, wa tie iran ni kẹ rre o, ne iran deghẹ ugie suẹn o. Ẹhẹn. Ọghe ẹre na, ma ya fẹ, ma i rhie ikpian bọdọ ogie yọ, wẹ ọ ma o. Kevbe a sẹ evba, ma vbe gbẹn gie emwa hia fẹ ne ọ rre okun, ọ ghi ma wẹ ọghe Ẹdo ne ima ru na, ọ khian o, ọ mwẹ ọyẹn, ọ rhiẹnrhiẹn. Ẹre na, eni Ẹdo, eni Ẹdo, eni Ẹdo ne a gbẹn vbe odẹ ughughan, wẹ ghi zẹ enọ gba ẹvbo. Eni Ẹdo ẹre nọ, eni Ẹdo ne ima hia khuọnniẹn. Ọ khẹke ne ima rẹn vbene a gbẹn hẹ, a vbe gbẹn vbene ọ gbae. Ẹhẹn. Rhunmwuda ọnii, a do gbẹn, a gbẹn vbe odẹ ughughan. Odẹ ughughan nii, wẹ i zẹ ọkpa vbọ, wẹ ya ye ighe ọ gba ẹvbo. Ahọn, ẹhẹn, ọkpẹ ma ke wẹ o. Eni Ẹdo, a ma he mwẹ eke ne a he sẹ vbọ, a ro ya fẹ fo. O ma he ye na, O. I mean, A, E, Ẹ, I, O, O ọre ye na. A ke do la Ọ, a ke do la U. Dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn, wa bo khian o. Wa mu egbe a. A sobọ ye egbe o. A sobọ ye egbe o. Ehe. Eni ne ọ dinmwi, ne ọ dinmwi, ẹ i iran khin o. U ka bọ mwẹ dinmwi ghe. Vbene Ẹdo ya guan, vbene Ẹdo ya guan, emwa ne ọ hẹ eni na, emwa ne ọ hẹ ighe eni na, vbene iran ya guan, erhunmwu ne iran gha na, a wẹ ne a gbẹn ladian vbọ. Ẹ i vbene ima ya gbẹn vbe sukuru, a wa gbẹn khuara. Eye khuara ni, ẹ i mwẹ emwi ne ọ demu. A ma gbẹn ẹse. Ọghe ima na ru na, ma ho na gha gbẹn ẹse. Emwi ne ọ demu, a i rhie ladian vbene a ya gbẹn ọnii. Vbene erha ima nọkhua ya ta eni na, vbene iye ima nọkhua ya he eni na, a wẹ ne a ya gbẹn. Wa họn a, wa gia ye vberriọ o, gia ye vberriọ o. Ọ dee o. Iye isẹn, iye ehan, a wa gbẹn ye. Iye ehan, a wa gbẹn ye. Wẹ i gbe nọ, wẹ i zẹ nọ gba vbọ. He, Osa ogie uwa. Ohọnko. Osa ogie uwa. Iye ehan wa gbẹn ye. De nọ gba vbọ. Osa ogie uwa, Ẹdo. Osa ogie uwa, iye ehan a gbẹn ye. De nọ gba vbọ. Ee. Kakabọ dian o yọ. Osa ogie uwa. Ọ khian o, goyi owo, ọ khian o, goyi eva, ọ khian o, goyi eha, ehe, goyi enẹ, ehe, goyi isẹn, ehe, goyi goyi, ọ khian o, goyi goyi, gone. Eni wa rẹn rre owa, wa do rhie iyobọ yọ o, eni Ẹdo na khin. Vbene avbe baba nọkhua ya ihe ni na, a wẹ na do gbẹn, a i gbẹn ọ gila ọghe ẹmwata. Oha, Osa Ogiuwa. Ghe ne ima ye obọ yi vbọ. Ẹ, ne ogie ehan, ẹ ma ye obọ yi. Ne ogie ehan wa gbọn yi. Ne ogie ehan, ẹ ma ye obọ yi. O, S, A, Ọ, R, E, O, G, I, E, U, W, A. Osa, ọre ogie uwa. Ẹdo nẹ Ẹdo, oko mwẹ. A ye eni na kha, erriọ wa nọ. Osa ogie uwa, a kherriẹ tae, sokpan ẹ a ya kha. Ghe vbene a ya kha. Osa ọre ogie uwa. Iye, oko, ọ miẹn ọtẹn ni ẹmwata. A i gbe ẹre. A i gbe ẹre. Constance Abusọmwa, ọ gbe ẹre. Ha! Ọ wa gbe sẹ owa. Constance Abusọmwa, Osa ogie uwa. Ẹhẹn. Andrea Amato, ọbokhian o. Ọbokhian, ma wẹ ọkpa nọ kere. Ọbokhian. Ẹhẹn. Ọtẹn ima ghẹ, Constance Abusọmwa, wa gia viọ obọ nẹ. Ma tie ẹmwẹ o, Abusọmwa. Okay. Ọ de o, ọ de o. Ẹhẹn. Ọna vbe khe ne a ka tama. Ọ wa vbe khọe, ma, ma, ma. Ehe, ehe. Wa eva rre evba na. Okay. Wa i ghẹ o. Osagioduwa. Iye, ọ wa vbe khẹ Osaogiuwa. Osagioduwa. Iye sẹn agbọn yi. Iye sẹn na de nọ igbabọ. Oko mwẹ. Ẹmwata, vbe a ya kha ghe na, Osagioduwa. Osa ọ gie odẹ uwa ma mwa. Wẹ uwa, odẹ emwi ne ọ bun ọre ọ ye. Uwa ọghe ọmọ, uwa ọghe igho, uwa ọghe egberranmwẹ, a? Uwa ọghe ẹfe otọ, uwa ọghe ẹfe ebe. Ma miẹn, Osa ọ gie ne ọ khin ma mwa. Ẹhẹn, ne a ka tama Osaogiuwa, ọre wẹ Osanobua ọre ogie ọghe agbọn. Ẹmwata nọ, Osa ogie agbọn, Osa ogiuwa, Osa ọre ogie ne ọ yan uwa, ọ yan uwa. Ẹhẹn, ọna ma, Ẹdo wẹ Osa ne ọ bu uwa, Osa ne ọ yan uwa, ne ọ yan efe ọghe agbọn, kevbe ọghe ivbi. Osagioduwa. Osagioduwa, ọ khian ogoyin owo, ọ khian ogoyin eva, ọ khian ogoyin eha, ọ khian ogoyin enẹ, ọ khian ogoyin isẹn, goyin goyin, gọ. Osa ọ gie Oduwa, ọ gie odẹ ọghe uwa ma mwa. Osa ọ gie Oduwa, ma dẹghẹ, a i gbe, wa ghẹ o. Ne ukpogi sẹn, ima zẹ vbọ. Ukpogi sẹn. O, S, A, Ọ, G, I, E, O, D, Ẹ, U, W, A. Osa ọ gie odẹ uwa. Ẹmwata. Ọna gha vbe rha mwa. Eye, Osa ọ gie odẹ uwa ma mwa. A i gbe ẹre. A i gbe ẹre. Andrea Amato ọ gbe ẹre. Abusọmwa ọ gbe ẹre. Iran eva wa gbe ẹre. Obọ ne iran eva. Isiẹgua, ehe. Ẹdo nọ mu. Wa wẹ sẹ Ẹdo. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. He? Osa ogiuwa. Osa ogie ne ọ yan uwa, ne ọ yan efe. Nọ ke Osa gie Oduwa. Osanobua gie Oduwa ma mwa. Iran Osa ne ọ bu uwa. Ọ vbe dee o. Iye eha agbọn na yi. Oko mwẹ, erriọ Ẹdo nọ. Iye eha agbọn na yi. Osa ma gbe. Osa gele ma gbe o, vbe egbe ima hia fẹ. Ọ bẹghe ẹre. Osa ma gbe. Osanobua, u ma mwẹ ọnrẹn, a sẹtin tae. Ọ ma gbe ne ima ne emwa na agbọn, ọ ma gbe ne ima ne ivbi ẹre, ọ ma gbe ne uhunmwu ota agbọn hia. Osamagbe, iye ha agbọn ye, de ne ọ gba ẹvbo. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, ehe, goyi eha, goyi enẹ, ehe, goyi isẹn, ehe, goyi ehan, goyi goyi, gọ. Ẹmwata, Osa gele ma egbe. Ena ya kha wẹ, Osa ẹkhu iwu ọmwa, ẹ wẹ ọmwa ma gie irẹn, ẹyẹn ghi khama ye ugbe ẹre, ẹ o, ẹ wẹ ọmwa ma gbe uhunmwu otọ ne irẹn, ẹ i miẹn evbare, ẹ o. Osanobua ye ọma ne uhunmwu otọ agbọn ya. Kasọn kasọn. Ne ima zẹ vbọ, ọre ne ukpogieva. Ukpogieva ma gbe zẹ vbọ. O si a, ọ mi a, gbi e, Osa ọ ma gbe. Osa ọ ma gbe. Ọ ma gbe vbe egbe mwa. A i gbe ẹre. Andrea Mato ọ gbe ẹre. Abusọmọ ọ gbe ẹre. Wa kobọ ne iran eva, iran eva nọ, wa kobọ ne iran o. Ya ma, ẹmwata nọ o. Osa ma gbe vbe egbe mwa. Yo, Osanobua. Ọna wa vbe khọ o. I Osa, Osa. Wẹ eni na tie Osa, ẹ fo vbe eni Ẹdo, erriọ wa nọ. Erriọ wa nọ. Ghẹ o. Osa ẹtin, ẹmwata. Eni na wa kpọ otọ Ẹdo. Osa ẹtin. Iye, kabọ, iye isẹn a wa gbọn ye. Osa ẹtin. Iye isẹn a gbọn ye, de ne ọ gba ẹvbo. Eni wa ni rre owa, wa eva ọre evbare na, wa ma tie ẹvbo ba egbe. Eo, wa tie ẹvbo ba egbe. Eo. Osa ẹtin. Mẹ mwẹ ọtẹn na tie Osa ẹtin. Vbe emwi Jesu ma na vbe tie Osa ẹtin. Oko! Ba ya kha ghe ẹmwẹ na, Osa ẹtin ọre wẹ, emwi kemwi ne a ru vbe agbọn na, Osanobua ọ rhie ẹtin na ọmwa ne a ya ruẹ. Ẹhẹn. Yọn yan ẹtin, yọn vbe ẹtin, ẹmwata, ma mwẹ ẹtin ne egbe ima, ẹ o. Ẹtin, ọ ghi wo obọ na o, ọ ghi rẹn emwi na o, ọ ghi gberra mwẹ na o, ọ ghi otọ mwẹ na o, Osanobua ọ yan hia, yọn ẹtin ne a ya ye hia. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, ehe, goyi enẹ, ehe, goyi isẹn, ehe, goyi, goyi, gọn. Osa ẹtin, Osa ọre ẹtin. Yọn ẹtin, ne rhie ẹtin ne ọmwa. Yọn vbe yan ẹtin ne ọ rre uhunmwu otọ agbọn hia fẹẹrẹ. Ghe ne ima rhie vbọ, ne ukpogiẹ nẹ, ẹ ma rhie vbọ. Iye ne iye isẹn agbọn yi, ma na rhie ne ukpogiẹ nẹ rrọọ. O si a, ọ ri ẹ, ọ ri e, ẹtin ini, Osa, ọre ẹtin. Dẹghẹ, Osa, ọre ẹtin. Ne ima wa ta fua, Osa ẹtin, Osa ẹtin. Ọ mwẹ emwi ne a i baba ya kha, ọ mwẹ emwi vbene ya ta hẹ, Osa, ọre ẹtin. Dẹghẹ, a i gbe ẹre. Abusọmọ ọ gbe ẹre, Andrea Mato ọ gbe ẹre, iran eva nọ, iran vẹ, iran vẹ yọ, a ghẹ yẹ. Obobọ. Ya, tian wa o, viẹ do. Iran emwi gbe ko, a ko khian, a ko khian. Ọ vbe de o, ọna okpeni, okpeni wa nọ vbe, a miẹn kẹ na miẹn vbe Ẹdo, otọ Ẹdo. Ye ne na. Ee, Osakue, oko. Osakue, ye ha ka agbọn ye. A ma bọ unu wọ hiehie. Ye ha na gbẹn ye na de nọ gba vbọ. Osakue. Avbe erha mwa ne ọ he ne na, vbe iran ya kha, vbe iran ho ne iran ta, a wẹ ne a gbẹn. Vbe iran ya kha, vbe iran ho ne iran ta, a wẹ ne a gbẹn. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi goyi, gọ. Eni wa rẹn rre owa, wa eva kẹkan wa mudia vba ni ẹre na, vbe ọ mobọ ye ẹre na, iran ni ke ma rre. Osakue, ne okaro ne ọ rrọọ ma wa zẹ. Iye ha agbọn ye, ne okaro ne ọ rrọọ. O, S, A, Ọ, K, U, E, Osaọkue. Osaọkue. Erriọ gele nọ. Irẹn Osanobua ọ kue yọ. Ọ kue yọ. Ẹhẹn, ne ima wa ta ni Osakue, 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 Osaọkue. Ọ kue ne ima na rrọọ. Ọ kue ne ima fe. Ọ kue ne ima tọ. Osaọkue. Aigbe. Aigbe. Abosama, ọgbẹe. Amato, ọgbẹe. Ha, ya eva nọ. Iran sẹ gbe, iran sẹ rre egbe ẹre na. He, he. Wa kobọ ne iran eva. Ọ ma, ehe, ọ ma kherriọ. Ọ ma kherriọ. Eva kan ikẹ o. Eva kan ikẹ. Oko, wa gia kẹ, wa gia kẹ, wa gia kẹ. Ee, ọmọ ẹre o, wa tuabe, wa tuabe, wa tuabe. Ọmọ ẹre, wa tuabe. Abe de o. He? Osamakọn, awa? Ivbi Ẹdo nọ. Osamakọn. Iye. Osamakọn. Ye ha agbọn ye khabọ zian aro yọ. Uko mwẹ. Zian aro yọ. Osamakọn vbe Ẹdo a ya kha. Emwi ne Ẹdo ya kha ọre wẹẹ, emwi ne Osanobua ru, ọ ma kọn, ehia ọghe ẹwaẹn nọ, ọ gbae, ọkpa ma ba ẹko vbọ. Ẹhẹn, Osanobua a rhie iyobọ ne ọmwa esi, emwa dan iran vbe miẹn iyobọ. Agbọn gha gha wẹ yi, emwa esi miẹn iyobọ, emwa dan vbe miẹn iyobọ. Yi, de alugha ne ẹgbẹe ne ọ rrọọ, Osanobua ọre emwi ne ọ ru. Oko! Osanobua ọre emwi ne ọ ru. Osamakọn. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, ehe, ehe, goyi eha, ehe, ehe, goyi enẹ, ehe, goyi isẹn, goyi, goyi, gone. Osanobua, ọ ma kọn, ọre emwi ne ọ ru. Ne ukpogieva, ẹ ma zẹ vbọ, iye ha agbọn ye, ne ukpogieva ma zẹ. O, S, A, Ọ, M, A, K, Ọ, N, Osa, ọ ma kọn. Ẹmwata. Oko, Osa, ọ ma kọn. Aigbe. Abosama, ọgbẹe. Andra Amato, ọgbẹe. Ọkpobọ nian eva. Isiẹgua, ehe. Oko mwẹ. Ọkpa ikẹ o, ọkpa ikẹ, ikẹ o. Yo! Ọ kẹgbe na, erriọ wa nọ, ọ khian wa kẹ vberriọ. Iran wẹ ọtan gbe otọ. Ọ khian wa kẹ. Vbe o. Osamẹde, ẹmwata. Osamẹde, u ka bọ da ehọ vbene baba ya tie. Osamẹde. Iye ne agbọn yi de ne ọ gba vbọ. Osamẹde. Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, ọ khian ogoyi eha, ọ khian ogoyi enẹ, ọ khian ogoyi isẹn, goyi, goyi, gọọ. Osamẹde, ọ miẹn ẹdẹ na mu ye uhunmwu. Ẹhẹn. Osa, ọ ma ẹdẹ. Ẹdẹ na mu ye uhunmwu, ọ ma. Ọ ma. Nukpogieva, ẹ ma zẹ vbọ. O, S, A, M, A, Ẹ, D, E. Osa ma ẹdẹ. Osa ma ẹdẹ. Osa, ọ ma ẹdẹ. Ẹ i te mẹ ẹdẹ, ẹo. Ẹo, ẹ i te mẹ ẹdẹ. Ẹmẹ, ọ ma, emwi ne a ma, emwi ne a ma. Ọmwa na gbẹn nọ, owa nọ, a ma, a ma. Osa ma ẹdẹ, Osa ma ẹdẹ, Osa ma ẹdẹ. Ọnii, ọnii, ma na zẹ ukpo gie evba. A i gbe ẹre. Ẹhẹn, iran eva, iran ma deba mwẹ. Iran wẹ Osa mẹ ẹdẹ, ẹo, ẹ mẹ ẹdẹ. Osa mẹ, mẹ, ẹo, ọ ma, ọ ma, ọ ma ẹdẹ. Ẹhẹn, iran ma deba mwẹ vbọ, iran eva ni. Vbene ọ ya ye eni Ẹdo nọ. Ẹhẹn, ima vbe rẹn vbene ọ ya odẹ ne ọ la, ọ ma ẹdẹ. Ẹhẹn, ọ te khẹke ne ima rhie ọre ba ẹre o. Sokpan, ọ ma ẹnẹ, ọ rọnrọn na, Osa ma ẹdẹ. Ẹhẹn, Osa ma ẹdẹ, Osa ma ẹdẹ, ẹ i te ọ ma, ẹhẹn, ọ ma ẹdẹ. Akobọ nẹ do hia. Isẹguare, ho. Akpọnmwẹ uwa hia fẹ nọ rre. A ta ẹre nẹ, ọghe ẹdẹ nẹ na. Goi, goi, erha ima hẹn gha ta khin. A gha fian kanmwa, fian kanmwa. Ẹnẹ vbe hia miẹn ke na rrie iwinna ne iran ye. Wa bẹghe aro, wa bẹghe aro, ọna ghẹ do, ọna ghẹ do. Ẹhẹn. Emwi eso ne ima ta uzọla ne ọ gberra, kevbe uzọla eva ne ọ gberra, ọrọre wẹẹ, iro ọgba ma ẹko. Iro ọgba ma ẹko. Wa ghi ghẹ ẹmwẹ agbọn, u na ghi ghẹ ẹmwẹ ẹvbo ọghe Africa, te ọmwa ne ekhue, emwi ne ọ khian hia fẹfẹfẹ, emwi ne ọ sunu hia fẹfẹfẹ, emwi ne agbọn ru. Wa ghi ghẹ Nigeria ne ọ ghe ọmwa, emwi ne ọ khian vbe Nigeria ne ọ ghe ọmwa, emwi ne agbọn ru, uyinmwẹ agbọn, ekha agbọn. Wẹ do ghẹ Ẹdo ne ẹvbo mwa, na ghi ghẹ Ẹdo ne ẹvbo ima, do ghẹ emwi ne ima ne Ẹdo ru, emwi ne dadọ, emwi ne ọ rre dadọ ghẹ ẹko, uyinmwẹ ọghe dadọ ghẹ. Ohan i mu ọmwa, ohan i mu imẹ, ọ vbe mu ọmwa, ọmwa vbe hia fẹ. Mẹ ma hia ya dọlọ agbọn yi hẹ. De emwi ne a hia ru na dọlọ agbọn yi? Ohan i gie ima ku egbe mu, a na kie abọ rre, ẹo. Rhunmwuda Osa ma rhie asẹ ne ima, ọ rhie asẹ ne ima na dọlọ agbọn yi. Rhunmwuda ọnii, iro ọgba ma ẹko. Iro ọgba ma ẹko. Osanobua ne ọ ghe odua, wẹ ne ọ ya agbọn kevbe emwi, emwi hia fẹ ne u ru, a dẹghe ẹre o. Vbene agbọn i ye na, vbene ẹvbo mwa i ye na, iro ọgba ma ẹko. Rhunmwuda ma ho na dọlọ yi, ma ma rẹn vbene a ya dọlọ yi hẹ. Na mu sẹ, iro ọgba ma ẹko. Iro ọghe ọmwa, ọ gu ẹre Osanobua, u dẹghe ẹre. Ma kpọnmwẹ. Orhiọn ọba ne ima, ọba ne ọ rre Ẹdo, ne ọ rre ẹkete, ne ọ rre Ẹdo, ne ọ gie Ẹdo, wa ẹ ru aro ne ukpogieva. Ọ gha tọ ikpẹ vbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma, ọ gha gha ma, ọ ye ọkpọ ẹmwẹ udugie. Ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọba gha tọ ọkpọ ẹre, isẹ. Wa ya bẹghe aro, ọ vbe khin uzọla ne ọ dee. Koyọ, Sagiodu wa bokhian, ma gbẹnnẹ ruẹn na o. Abosama bokhian, Andra Mọtọ bokhian, wa ru ẹse. Wa tie emwa vbe ba egbe wa khama iran gha vbe rre na o. Eni wa rẹn rre owa, wa eha gha rre evbare na. Ma wẹ zaizai, ma hiẹn gha wẹ zaizai. Ne ẹvbo ẹre gha kha ma ọkpọ egbe obọ ima. Wa wẹ iran hia do, ọ ghe baba do, wa wẹ iye do. Wa vbe sa mwẹ ya ma wa mu picture. Ọghe ukpọn ọghe do na, agbọn hia dẹghe ọ ye ma hia. A fiangbe wa miẹn o, Osago wa rrọọ, wa rrọọ, ọ khin uzọla ne ọ dee o. Bye bye.